Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 123. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê behsekê, behsek nû. Çi ye navê vê behsê? Babul hessi alel eklî min emelî yedihî we te'effufî bihî anis sualî we te'errudî lil i'ta. Bo behsa hoydanê, teşwîqkirinê, hoydanê li ser xwarina keda destê xwe, yanî her kes ji keda destê xwe bixwe û bixebite û bişixule û qezenc bike, dest xwe bêxe, aboriya xwe temîn bike, ji wê ew bi xwe ji wê bixwe û hoydana ser vê ye û we te'effufî anis sualî ji sualê xwe vede. Yanî tenezula sualê neke. Sual çi ye? Yanî daxwazokiyê neke, xwazekiyê neke û parsekiyê neke we te'errud lil i'ta û te û teşwîq yanî te ev a hedîsên he teşwîqa ser înfaqê dike yanî mo qezanca xwe bi birayê xwe yê misilman re bi insana re parva bike hay dide ser va nuqtên he ev hedîsên em bixwînî. Dîsa ji ayeta Quranê dest pê dike, Îmamê Newewî dibêje, Qal Allahu Teala, Rabbul Alemin Celle Celaluhu hûlî gotke, Feîza qudiyetis salatu fenteşiru fil ardî webtexû min fadlillah. Roja Înê wextê ku mîj qedaha, nimêj qedaha yanî hewe nimêja xwe ya xutbê, nimêja xwe ya Înê qedand xilas kir, fenteşiru fil ardî, nesekinin, Wê dê xwe mijûl nekin, nesekinin, zû û li ser rûyê erdê bilav bibin, webtexû min fadlillahî û pey rizqê xwe bikevin û pey lutf û kerem û îhsana Rebbilalemîn bikevin, ew ku şewira hazir kirî ser rûyê erdê wê dest xwe bêxin, yanî bixebitin û tembeliyê nekin, tendurist tembeliyê nekin, temperweriyê nekin. Belê, me ayeta Quranê xwend, em guhayê hedîsên Pêxemberê Xweda eleyhîsselatu wesselam, hedîsa 539ê, An Ebî Ebdillahî Zubeyr ibn el-Ewwam qale, qale Resûlullahî sallallahu aleyhî weselleme, Ebû Ebdillah ji Zubeyrê kurê Ewam hatiye neqilkirin, dibêje Pêxemberê Xweda eleyhîsselatu wesselam hûlî got. لأن يأخذ أحد أحدكم أحبله ثم يأتي الجبل فيأتي بحزمة من حطب على ظهره فيبيعها فيكف الله بها وجهه خير له من أن يسأل الناس أعطوه أو منعوه. Gotiye çi Peyamberê Xwedê gotiye, Le'en ye'xuze ehadukum ehbulehu, Yekî ji hewe werîsûkê xwe hilgire, werîsûkê xwe, kopkê xwe hilgire, thumme ye'tiyel cebele, piştî hingê here çiyakê, yanî daristankê, çiyakê, feye'tiye bi huzmetin min hatabin ala zahrihî, çend destîk dar, çend destîkê darê hişk bibire û Kom bike û di pişta xwe di pişta xwe û bîne sûkê feyebî'a xwe bifroşe feyekufallahu biha wechehu vêca bi vê Xwedê rûyê wî avka rûyê wî muhafize bikiş sualê û parsekiyê daxwazekiyê Xwedê yanî çend qurîşke qezenc bike û bi barê pişta xwe çûye werîsûkê xwe hilgirtiye çûye Em jî daristanê û dar cevandine, kom kirine û daye pişta xwe, aniye firotiye, bi we çend qurîşa edara xwe kiriye, aboriya xwe pey aniye û vêca Xwedê bi vê muhafiza wî kiriye, hifza wî kiriye ji parsekiyê û daxwaziyê. Eva he xeyrun lehu min en yes'elen nase, çêtir e ji suala insana, ji daxwa yanî xwazekiya, xwazekiya ji insana, tiştekê ji insana bixwaze. Bêje xêra xwe ka tiştê bide me, hûlî ka alîkariya min bikin, ka destê min re bigirin filan. A'tawhu ew mena'uhu. Ew jî ew însan ko didinê ko nadinê. Ha yanî hemaliyê bike çêtir e xwezûkiyê. Rawahul Buxarî ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye Xwedê jê razî be. Em guhayê hedîsa çendê hedîsa 540. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو هريرة هات نقل كرن خود جي راضي به دبيجي پیغمبر خدا عليه الصلاة والسلام هو قال لأن يحتطب أحدكم حزمة على ظهره خير له من أن يسأل أحدا فيعطيه أو يمنعه. دبيجي لأن يحطب أحدكم حزمة يك شوت ام بيجي چند دستیکک دار بکه دارا بشکنه و دارا ویده و علی ظهره بده بکه پشتی و بده پشتا خو بکشینه بینه بفروشه. خیر له من ان یسأل احدا جرا خیرتره چهتره کو شیکه داخوازیه بکه خازوکیه بکه شیکه فیعطیه او یمنعه کاددته کانادته. ها متفق عليه. اف حديثها متفق عليها. بخاري ومسلم هر کو ویرا نقل کردن. حديث 541 وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. حديثش ابو هريره هات نقل کردن. خدا جی راضی بد بجه پیغمبر خدا هولی گاد كان داوود عليه السلام لا يأكل إلا من عمل يده. بجه داوود پیغمبر عليه السلام انجق کدا دست خوا دخار یعنی تشتا کد دست خوا یعنی دست خوا دشخولی و قزنج کرد که چه قزنج بکرا شوید خار یعنی تتجد ناخور او کدا دست خوا دخار داود علیه السلام داود پیغمبر. رواه البخاری. اف حدیث ها بخاری نقل کردیا. مادام که داود پیغمبر هولیا پیغمبر همی پیغمبر خودنا موسی جی عیسی جی داود جی نوح جی سلیمان جی همیش مرا میناکن. لازمه و اووی و جهتوی وی و وصفوی امش خورا بکی میناک ام جی کدا دست خواب خوی ام بخبتی و قزنج بکی و بخوی و بدی خلکی جی. حدیثا 542 وعنه ديسش أبو هريرة هات نقل كرن أن رسول الله قال دبيجي پیغمبر خدا عليه الصلاة والسلام هولي قال كان زكريا عليه السلام نجارا. بيجي پیغمبر بود که زکریا علیه السلام مرانگوز بی نجار بی یعنی نجاریت کرد ولی پیغمبر بی نجاریت کرد. ها رواه مسلم. اف حدیث هم مسلم نقل کریا. حدیث 543 وعن المقدام بن معدي كريبة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مقداد كرن معدي كريب ها نقل کرن او جیش پیغمبر خود نقل دیگه گو پیغمبر گوتیا ما أكل أحد طعاما قط خير من أن يأكل من عمل يده وإن نبي الله داود عليه السلام كان يأكل من عمل يده. چه گوت یا پیغمبر؟ گوت یا ما أكل أحد طعاما تک خورنک نخوریا قط أصلا تک خورنک نخوریا أصلا خيرا من أن يأكل من عمل يده شوه خورناکو کس با دستویا قزنجا دستویا او خورناکوش کس با دستویش قزنجا دستوی انسان دخواه او خیرتره و برکتره خورنایا کس خورنا شوه خیرتر و برکتر نخوریا. و این نبی الله داود علیه السلام نبی خوده یعنی پیغمبر خود داود علیه السلام کان یأکل من عمل یده اویجش کدا دست خواه دخار. رواه البخاری. اف حدیث حجی بخاری نقل کریا. خوش کو براین عزیز وجو مثلا قیاس بکن. زمان مدا امجی شیخ هنا هن قسم ملا هنا مثلا هلا هلا شیخ ما قد ناشغله قد ناشغله او تسکنن و ناشغلن ناخبتن پرانی بلکش صدا نوته و ناشغلن و مریدان و شوارات شغلن و امجی مرید وات شغلن صوفیان وات شغلن و او زنگینن و حال و گل گل خوشه مخابن. یعنی او خنا شغل حال که پیغمبر خدا علیه السلام بجه پیغمبر شغلینه هنا نجاری کریا هنا هر کس شغلی کریا پیغمبرا. ها. Halê me em çira li vê halê dayî ji vê eşkere ye, ji vê eyan e beyan e em çira li vê halê dayî. Lazim e em bişixulî. Em bişixulin, melayên me jî bişixulin, şêxên me jî bişixulin, dîndarên me bişixulin. Em vê tembeliyê ji ser xwe rakî. Em vê tembeliyê ser xwe rakî. Em qezenc bikî bi keda helal, em xwêh bidî, em bimînî bêxew, em biwestî di qena, em kes ked û kesba xwe dest xwe bêxî û bixwî jî bidî insana jî. Misilmanî ev e. Misilmanî ne tişt didî ye. Rawahul Buxarî, ev hedîse he Buxarî neqil kiriye Xwedê jê razî be. Em hatî serê bendekê de dibêje Babul keremî wel cûdî wel înfaqî fî wucûhil xeyrî thiqeten billahî teala. Ev benda he li derheqê keremê de ye. Mû keremdar be, mû mû keremker be, mû îkramê bide îkramê bi însanan re bike, mû wel cûdî mû cûmert be, mû mert be, wel înfaqî mû înfaqê bike, mû perê xwe malê xwe xerc bike fî wucûhil xeyrî rêyên xêra de çeşît çeşît texlît texlît rêyên xêra hene mû rêyên xêra de malê xwe xerc bike thiqeten billahî teala mû bije ez ê bidim Xwedê cihê wê dagire, Xwedê cihê wê nahêle vala. Mû ewlehiya xwe bi Xwedê bîne, mû bîje dar, dar li cihê xwe be, fîkiyê her pêva bê. Yanî dar çi ye? Dar îhsana Rebbil Alemîn e. Xezîna Rebbil Alemîn e. Ha, mû bide û ew li cihê xwe ye, ew ê her cihê wê dagire. Di çiqo fîkê xwe bidî cihê wê bê dagirtin. Welî. Em ê dîsa ji ayetê dest pê bikî wek Îmamê Newewî cih dayiyê dibêje Qal Allahu Teala Rabbul Alemîn Celle Celaluhu hûlî gotiye Ve ma enfaqtum min şey'in fehuve yuxlifuhu Hûn çi xerc bikî hûn bila xerc bikî rêya Xwedê de rêya xêrê de hûn çi xerc bikî hûn çi înfaq bikî bila bikî Çi tiştê? Fehuwe yuxlifuhu. Xwedê cihê wê dagire. Xwedê xelefa wê veke. Ev ayet xilas. Ayetek de, Wema tunfiqû min xeyrin feli enfusikum. Wema tunfiqûne illa ibtigaa wechillahî wema tunfiqû min xeyrin yuweffe ileykum we entum la tuzlemûn. Wema tunfiqû min xeyrin. Hûn çi malê xwe, çi tişta ku xwe feydedar hûn xerc bikî, Rêya Xwedê de xerc bikî, felê enfusîkum. Ew ji bo menfaeta hewe ye. Ew ji bo feyda hewe ye. Hûn ê ji wê sûdê wergirî, îstîfade bikî. We ma tunfiqûne îlla ibtîgaa wechîllah. Ez zanim ku, Rebbil Alemîn dibêje, ez zanim ku hûn malê xwe xerc nakî inceq ji bo rizaa Rebbil Alemîn. Madem ku hûn misilman î, hûn inceq ji bo rizaa Rebbil Alemîn hûn malê xwe xerc dikî. Ez vê babetê hewe dibînim. We ma tunfiqû min xeyrin, hûn ji xeyr mana mal e, hûn ji malê feydedar, hûn çi xerc bikî bila hûn xerc bikî, yuweffe îleykum, Xwedê mukafata wê bide hewe, Xwedê wê nahêle bê mukafat û bê bedel. We entum la tuzlemûn, zilim li hewe nayê kirin, neheqî li hewe nayê kirin, Xwedê neheqî li hewe nake. Rebbil Alemîn soz dide. Xwişk û birayên ezîz, Rebbil Alemîn soz dide. Yanî lazim e mû ewlehiya mal soza Xwedê bê. Mû malê xwe xerc bike rêya qenciyê de. Ayetek dî ya Quranê, Ve ma tunfiqû min xeyrin fe innallaha bihî elîm. Hûn ji yanî xêra yanî ji malê xwe çi xerc bikî hûn bila xerc bikî fe innallaha bihî elîm. Xwedê miheqeq Bê dizane, Xwedê bi wê dizane. Mano ku Xwedê bi wê dizane mano wê çi ye? Yanî wê nahêle beyhûde, nahêle bê bedel, nahêle bê mukafat. Miheqeq yê cihê wê dagire çi li dinyayê çi li axretê. Xwişk û birayê ezîz bila vedê bisekine heta dersê kiyameya di bimînin xêr û xweşiyê de.